Ukrain markaları Şanhayda China International Import Expo sergisinde milliy pavilyon açıldı. Ukraina ilk sefer Qıtayda öz mahsulatlarını taqdim ete. Olarnıñ arasında müendislik, çiftçilik ve IT-tehnologiyalar saasındaki mallar. Eki yüzden ziyade iş adamı ve resmiy şahıslardan ibaret olğan ukrain delegatsiyasınıñ başında baş naziriniñ birinci muavini Stepan Kubev. Milliy pavilyonnıñ açılışı vaqtında o tantanalı sürette bir poçta pulüni yaqıp söndürdi. Bu pulde eki memleketniñ timsalleri olğan ukrain ve qıtay bayraqlarında turnalarnı körmek mümkün. Serginiñ çerçivesinde panel muzakereleri, iş körüşüvleri ve Ukraine Now ve Trade with Ukraine eki milliy markanıñ taqdimi olacaq. The fact that Ukraine is here means that Ukrainanıñ bu yerde bulunuvı keşifler yapmaq azır olğanını isbatlay. Ukrain şirketleri kendilerini, kendi küçlerini taqdim eteler. Ve olar ğayet eyi. Ukraina ise tehnologik tarafından inkişaflı mallarnı ihrac ete bile. Bu timsalge ayrıca diqqat celp etmek ister edim. Bunıñ manası Ukraina memleket tışında öz markasını belli etti. Bu müim ve kelecekte ukrain mallarınıñ kefiyetli işareti olaraq qullanılacaq. З української компанії найбільше представлені саме компанії. Ukrainanı esasen ğıda saasındaki şirketler taqdim ete, amma bu yerge kelip olmağan şirketler kendileri aqqında tafsilâtlıca aytıp berip olsunlar dep, milliy stendde ayrı bir yer ayırdıq. Biz elektron katalog yaptıq, bu yerde 180-den ziyade şirket anketa toldurdı ve böylece bizim stendimizde ve bu sergide barlar. Sergi çerçivesinde ayrıca Ukrain-Qıtay forumı keçmekte. Memleketler al-azırda resmiy tarzda iqtisadiy işbirlik ve ticaret içün eylem planını başlağan bir muqaveleni imzaladılar. Añlaşmalar bir qaç saat ve şu cümleden turizm saasına aitler. 2017 senesi eki memleket arasındaki mal dönümi 7,5 million dollardan ziyade oldı. Ögümizden 5 yıl içinde mal dönümi eñ azı 20 milliard dollarğa arttırmaq planlaştırıla. 2018 China International Import Expo sergisi 5 kün devam etecek. Resmiy qapalması noyabrniñ 10-ında olacaq.